Aphrangsi neli channel kelangver atum aphan neli suri suri akardom pajir-iklo. Lasi pini la neli labangso alam adan keselam ke lahenlo jo, mane Nimbarim atum kosonsonsi hem chetrek lote kosonsi keklem nangji ma labangso alongsi neli jon non neli tenang kelangdunji si kevang. Lasi lason henlo jo, non alanglitum la Terang Hembang atum non ladak pen chetrekpo, mane ladak ke biri bithung si selamvetpo, along kaprek adim do, hadaksi alangtum hem ri chikimetlo, lasi hadak non abang hadaksi dampo, lasi pini pen abang ke Arnam arni cheponpo, lasi non Arnam arni cheponpo, lasi ilitum langdun thik na. To jo non kecheng-iklo jo. Ahoton anta heno laplo, amatsi nonke la abong abang hedi. Kene pen lo thalang de. De. Cheng, cheng, cheng de. De jo nangpeng hur jo pendang richu thu selang pang selang apung pakla ape pakla Arnam jo pidap dap pidap ni. Suri alam pona pharo alam pona suri alam kali pharo alam kali. Tangte jo pidap dap jo pidap arni ke jo netum arbung keme along arphe keme along dam nang pusi netum jo Arnam nangcheponpo, arni nangcheponpo. Lasi jo de nangpeng hur jo pendang richu thu selang pang selang apung pakla arphe pakla Arnam. Non arbung keme along le arphe keme along le hadak le jo su nangrai dam su nangrai dun, ke akrong nanglangdun, ke khan akrong nanglangdun, boche akrong nanglangdun, sonse akrong nanglangdun non. Je pidap lasi arbung keme along nangcheponpo, arphe keme along nangcheponpo. De nangpeng hur jo pendang richu. Me nangpupo, mo nangpupo, men chadun. Lasi lason jo non ladak pen arbung keme along dampo, arphe keme along dampo. Neli ta kelangdunlo jo. Lasi ilitum aron ke lason helo, nim ke lason helo. Lasi dak hemthur chetrekpo pulote Arnam arni chepon nangji, lasi laso aton ta chepon nangpo. Hala hoton along bipun kona. Lalo non alanglitum ahem ke non ladaksi, non ladaksi Arnam arni chevanlo, ladaksi Arnam arni bipo. Si langdun-ik nang kadokave ta ho. Mane lapulo aron abang ke an, itum ke aron ka notinsi akuru kaprek kaprek, anim aron ta kaprek kaprek apot. Ladak ta kadokave pen chingbar bedet tahai. Ladak ta abang ke klem ni aron klempo, langdun-ik nang. Non alanglitum isi baji adim ke lahenlo. Lahenlo la. Non neli kejong adim ladak si non abang ke Arnam arni chebipo. Si langdun-ik nang. Lason helo jo heli Karbi Nimbarim atum ke lason helo aron, lasi chingbar bedet tahai kadokave aron pen kaprek kaprek akuru si kaprek kaprek apot ladak Terang Hembang lason tang jo, lasi langdun-ik nang. De Arnam, me Arnam, jo peng hur jo pendang richu thu selang pang selang arpu pakla arphe pakla Arnam. De jo pidap dap pidap ni suri alam kali pharo alam kali. Te jo netum jo arbung keme along damnang, arphe keme along damnang pusi ladak helo arbung keme lo, dak helo arphe keme lo. Jo ladak helo su raidun nangpo, su raidun nangpo. Jo ke arong pidunpo, khan arong pidunpo, boche arong pidunpo, sonse arong pidun nangpo. Lasi de jo lo, sera ton lo, rupa ton lo, sera ton lo, bal lo, rupa ton lo, bal lo. Te, nangpeng hur jo pendang jo te.